卡龙山上。下一次旅行。Ladies and gentlemen, Prabang Station. Nziaapc qangx, nziaapc qangx mingh hnangv. To original positions. Please get off the train in order after. Jiex mbong jiex mbaengx Thank you for choosing China Laos Railway. We look forward to seeing you again on our next trip. บรรดาท่านหญิงและท่านชาย ขบวนรถไฟใกล้จะถึงสถานีปลายทาง สถานีหลวงพระบาง กรุณาปรับตำแหน่งไปถึงสถานี กรุณาลงรถไฟอย่างเป็นระเบียบ เวลาออกจากรถไฟให้ระมัดระวัง เพื่อป้องกันบ่ให้ตกลงไปบนราง ระหว่างรถไฟ และบนยืนรอท่ารถไฟ ซึ่งอาจจะได้รับบาดเจ็บ พวกเขาขอแสดงความขอบใจที่ท่านใช้บริการรถไฟ ของบริษัททางรถไฟลาวจีนจำกัด ในการเดินทางในครั้งนี้กับพวกเขาอีกในครั้งต่อไป Daaih lorz ninh mbuo bieqc, ninh mbuo laengz zingh ninh mbuo daaih caux jienv bieqc nor. 下一次旅行。 Train is arriving at the Luang Prabang Station. Please straighten the seat back and restore the tray table and curtains to original positions. Please get off the train in order after the train arrives. We look forward to seeing you again on our next trip. Yie ziux liuz mv deix liuz, yie daaih ziux diqv dien. Baaux nzung lo ninh. Njiec louh, yie mbuo cuotv louh, taux naaiv louh hnangv mangc gaax. Cuotv naaiv mienh cuotv louh, bouh njiec louh. Mienh cuotv nzengc loh, janx cuotv nzengc hnoi mingh loh, nzengc yie mbuo deix nqa'haav hnangv. Gaengh cuotv mv gaengh hingh yie mbuo naaiv. Daaih cuotv douh jienv cuotv aqv naaiv. Yo, ga'laaic waaic mi'aqv. Daaih douh jienv cuotv loh. Gaax, dieh kang deix qongx. Cuotv nzengc daaih loh, cuotv nzengc taux naaiv daaih nzunc naaiv. Mienh camv gau mangc gaax, mv deix mingh, mv deix mingh baan, mv deix mingh ganh norm dorngx. Yie mbuo mv deix mingh haaix loh. Mangc gaax dangh ninh mbuo heuc mingh haaix bung zorqv ninh mbuo. Mbuo saau jienv nyei loh, yie mbuo saau jienv cuotv nyei loh. Ninh mbuo bieqc nyei รถไฟ daaih naaiv. Ndau gau, daaih se ndiev dorngx ndiev nzengc ga'ndiev loh. Mienh deix mingh ndaangc laaix yie mbuo, nqa'haav yie naaiv. Camv gau, camv gau. Cuotv naaiv, jauv cuotv nyei dorngx naaiv nzengc. Camv gau. Dongh mv dauh zipv yie mbuo dongh mv dauh. Naaiv ninh mbuo doic dongh naaiv, dongh daaih sipv dongh naaiv. Ninh mbuo daaih zorqv jienv yie mbuo mi'aqv. Zorqv jienv yie mbuo njiec huaav diex loh. Mbuo ziouc mangc gaax zuqc bieqc naaic njiec fai hnangv. Okay, so the minivan just parks down over there. We have to walk around. Okay, you go the other side. Okay, go. มานี่ มานี่ จงเจอกันนะ เราเจอกันนะ เราตามไปอะ yietc zungv bieqc naaiv nor ga'naaiv litv naaiv njiec, ninh camv nyei, yietc guanh yietc guanh nyei njiec camv gauh lorqc. Gauh huaav deix yangh jauv njiec nyei, huaav deix dorh jienv yangh jauv njiec nyei ni. Mbuo yangh jauv njiec dien ni. Mangc gaax ninh mbuo รถโดยสาร cie camv gorx hnangv nor, hnangv dongh nyungc cie daaih zorqv mbuo, zorqv mienh, zipv mienh, dongh nyungc cie camv jiex, รถแล่น รถตู้ bieqc camv gauh naaiv mangc gaax. Hnangv nor bieqc, bieqc naaiv litv njiec, camv dingc loh. Mangc gaax hnangv, yiem ຫຼວງພະບາງ ninh mbuo nyei cie douz zaamc hlo gauh nzueic gauh mangc gaax. O, mangc gaax, nzueic dingc loh ninh mangc gaax, jangv gauh mangc gaax. Ndiev jiex ngaanc, maaih baac saauv lomc yie mbuo zuov jienv naaiv litv, bieqc naaiv litv njiec. Naaiv mangc gaax naaiv norm biauv, naaiv norm hotel yiem naaiv yaauc gorx. Nzueic dingc aqv. Mangc gaax wuov ngaanc mbong. Mangc gaax. O, gengh se nzueic. Taux naaiv ຫຼວງພະບາງ daaih oc yie mbuo. Ninh mbuo njiec ndaangc mingh, yie mbuo mv haih njiec. Ninh mbuo dangh ga'naaiv gorngv heuc yie mbuo gan cuotv nor, yie mbuo i dauh cuotv daaih naaiv. Buatc njiec, zanc zuqc njiec. Mv baac o, sux sux nyei njiec gaax, baapv taux daaih loh. Daaih zipv yie mbuo. Yie heuc nyungc. U saeng, ga'saeng, saeng youz aqv. U jaax-youz, u youz fai? Yie mbuo zunv naaiv daaih lungh. Yangh jienv jauv mingh loh, janx yaac douh douh nyei mingh camv gorx. Yie mbuo yaac camv gorx. Yie mbuo zipv yie mbuo nyei mienh yaac daaih taux daaih, yie mbuo tor jienv ga'naaiv mingh aqv. Cie jienv mingh cie hnangv nor naaiv, dongh naaiv naaiv. Dongh naaiv, รถโดยสาร naaiv. O, mangc gaax. Dongh deix aqv naaiv, corng duqv nzengc gau. Mangc gaax, mienh nyei naaiv yietc zungv bieqc norm cie. Tor ga'naaiv naaiv. Naaiv tor ga'naaiv norm. Norm naaiv tor ga'naaiv. Yaac dangh yie mbuo jiex maengx bieqc รถแล่น. Yaac nqa'haav ziangx guanh nyei mingh bieqc รถตู้ รถแล่น aqv. Gaax njiec mv bieqc gaax i norm yaac daaih laangc. Ndiev mangc ndiev, sie taux oc. Zipv yie mbuo nyei รถแล่น nyei naaiv. Yie mbuo bieqc deix naaiv. Yie mbuo bieqc naaiv nyei maaih biei biaa dauh, biei siec dauh, biei siec dauh bieqc naaiv. Mbuo hnangv nor bieqc hietc dauh mv baac lorqc. Bung nyei รถแล่น mv baac ganh nyungc zoux deix ganh nyungc. Hnangv huaav bung, huaav bung nyei ganh nyungc, bung nyei ganh nyungc. Mbuo mienh loh, bieqc jienv nyei loh, cuotv jaax naaiv loh. Cuotv jaax norm สถานีรถไฟ สถานี station mbuo cuotv jaax naaiv. Cuotv jaax naaiv loh. Maaih kengx biauv nzueic gau, nzueic gau kengx biauv. Jienv faaux jiex, jiex mbuo mienh nyei dorngx aqv. Taux dorngx daaih loh. Taux naaiv daaih, naaiv ninh mbuo biauv, naaiv ninh โรงแรม nyei naaiv. Taux dorngx daaih loh. Taux naaiv daaih, naaiv ninh mbuo biauv, naaiv ninh โรงแรม nyei naaiv. Naaiv ninh mbuo โรงแรม mbuo โรงพัก Daaih naaiv Ziouv benx, benx Ziouv ninh mbuo nyei longx hlen wuov mbuo yaac biauv. Naaiv longc gorx mangc gaax. Biauv yie zoux duqv yaac zipv mienh. Mbuo taux nzuonx nzengc loh, bieqc biauv nzengc daaih. ປາກາຍມຸກ naaic, ປາກາຍມຸກ, ປາກາຍມຸກ ຫຼວງພະບາງ guest house, ເຮືອນພັກປາກາຍມຸກ. Biauv. Yaac ba'laqc naaiv se mbuo duqv daaih dingh kaeqv biauv. Mienh nyei kaeqv biauv. Mbuo youz aqv. Gorngv deix maaih janx haih zoux duqv nor, zoux dauh daaih bun yie mbuo nyanc. Daaih yietc zungv loh, yietc zungv nyanc nzengc loh oc. Gorngv jienv nziaauc laengz zingh oc, laengz zingh wuov youz aac. Yie mbuo taux naaiv, taux naaiv mienh nyei kaeqv biauv yie naaiv. Liuz jienv maengx wuov ninh mbuo ziqv jienv ov, da'siex opv nyei wuov. Naaiv yaac gorngv kuh yiem gauh gengh se zungv gengh taux jiex oc naaiv, mienh nyei dorngx naaiv. Naaiv ninh heuc ເຮືອນພັກປາກາຍມຸກ ຫຼວງພະບາງ, mbuo heuc hnangv nor. Ih zanc naaiv mbuo huaav Meiv Guoqv mienh daaih taux naaiv daaih yiem naaiv gauh fangx oc. Naaiv Meiv Guoqv mienh oc. Daaih caux mbuo yaauc yiem ຫຼວງພະບາງ. Ok. Naaiv oc, naaiv mbuo mienh nyei oc, mbuo mienh nyei kaeqv biauv yiem ຫຼວງພະບາງ naaiv. Liuz wuov haaix dauh daaih nor, daaih taux naaiv daaih lorz ninh mbuo oc. Dongh wuov dauh naaiv benx Ziouv dauh lorqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Yie mbuo taux naaiv daaih yie mbuo aengx mingh, yie mbuo hnaangx poux nyanc hnaangx, ninh mbuo dorh jienv mbuo. Yie mbuo taux naaiv daaih, yie mbuo yietc naaiv jiex naaiv mingh naaiv nyanc hnaangx. Jiex naaiv. Maiv jiex daaih naaiv nyanc hnaangx. Laengz zingh, laengz zingh. Taux naaiv nzengc daaih loh ninh. Jiex naaiv taux naaiv nzengc daaih. Laengz zingh, laengz zingh. Yie naaiv, hnaangx laanh nyei naaiv, hnaangx poux. Yie mbuo taux ndau Luangx Paa^mbaang nyei ร้านอาหาร. O. Maaih โต๊ะจีน. Korv-lienh gorx nziex daaih gorx, mv wangc siangx daaih. Meih yiem naaic? Meih yiem naaic? Ninh nyungc wuov naaiv ndaang nyei. Fanta. Naaiv ninh mbuo nyei hnaangx dongh naaiv. O, mbiauz kuv gauh lorqc, mbiauz kuv gauh oc naaiv. Se gorngv se sic mbiauz kuv gauh oc naaiv. Yie mangc mengh maengx nyei oc. Yiem naaiv haaix nyungc nyungc yiem naaiv, haaix nyungc nyungc yiem naaiv, nyungc yiem naaiv. Liuz, deix maaih yiem naaiv, deix ganh nyungc jeiv nyei. O, kuv nyei lorqc, nyungc yiem naaiv lorz, ok. Laengz zingh mbuo haaix zanc daaih nor, daaih taux naaiv daaih lorz yiem naaiv nyanc oc. Yiem naaiv kuv nyei oc. Naaiv wuov, yiem Luangx Paa^mbaang naaiv wuov yie mbuo nyei uv, ninh mbuo youh uv yaac zeiz, heuc wuov domh nauz yaac zeiz. Liuz nor, youh uv nor heuc gauh hnamv deix. Liuz nor, heuc youh uv nyanc deix. Domh nauz nor heuc gauh fatv deix. Liuz ninh mbuo dorh daaih yiem naaiv, dorh daaih naaiv laanh hnaangx nyei naaiv nyanc. Naaiv kuv ga'ndorqc, laengz zingh camv. Laengz zingh yie mbuo naaiv, mbuo mienh daaih zueiz naaiv nzengc aqv, yie mbuo nyei naaiv. Zueiz zunv naaiv nyei naaiv. Yie mbuo nyei naaiv daaih yiem naaiv zunv. Naaiv ninh mbuo mv deix naaiv nyanc wuov, nyanc wuov ข้าวซอย. Deix naaiv nyanc ข้าวซอย. ข้าวซอย. Deix naaiv nyanc soiv fih hnangv. Mv dauh naaiv, mv dauh naaiv nyei youz saeng-linh. Yiem naaiv tengx wuov torqv mbuo zoux coffee wuov. Dauh naaiv, dauh mbuo janx-doic mienh daaih dorh cie dorh yie mbuo naaiv. Ux daaih gau mv longx mi'aqv. Liuz daaih butv haa kouv gau, hopv nyei hopv kaetc kaetc deix, borng jienv nzuih. Se ทอดกระยอ เสียดายก็เสียดายอ่ะ ผัดกระยอ นะ ผัดกระยอ ข้าวขาหมู ข้าวผัดหมู ข้าวขาหมู โอ้ พูดเก่งเลย ข้าวขาหมูผัดกระยอ ข้าวขาหมู Yie mbuo mv deix zuov jienv lauh dangh nyei daaih. Dauh naaiv deix yie mbuo nyei youz, ninh daaih zipv yie mbuo.